Maruiba pausing pizari, Singzamay Chinga Makha Chanam Pukri Mapaga Lay Bayum Ama, Mainatum na Chakray, May Kanda Bohot na Rubamio ani LPG cylinder Pukhaira Padagi Soklay. Nong chuba amasung may mutkibagi kudong chaba lawraga Khurai Soibam Laikai Citizens Club manakta layba yum amadagi amugda gari ahum punna hurankhray. Amadi irang asina maram oiraga law panba ngamkhidaba lawmi singda lengakna pifam thokpa compensation gi sanfam thadokna layba si laibak thibani haina nongchup imphal lawmi sinmi chawkhat thorang lupna pendaba phongdurakli.